فيما يخص تشاكر، اولا التحقيق يعني قريبا، يعني باش من pour ne pas induire les gens en erreur، يتم التكفل به. كاين حوايج اللي تتطلب صح une grande technicité، mais كاين حوايج تتطلب de l'entretien. C'est un problème réel que nous devons prendre en charge يعني réellement، ou bien احنا رانا كاين عندنا quelques techniciens قدم، des gens retraités، اللي راهو يعني ça tourne autour d'eux، هما à chaque fois راهم ينقلوا فيه من بلاصة لبلاصه، mais ما يكفيش. هو مشكل موجود، ربما راح نروحوا à certaines entreprises publiques avec des compétences ثاني des entreprises privées باش نحاولوا نغطيو العجز هذا، لانه رانا نسعاو الى انه تكون هناك منافسات ربما قارية في الجزائر.